Sombong nèka polè lok-celok bhâreng, Ton. Jhâu-jhâu, dhika dâ' bulâ, Mayang. Mayang Sari, alokana atè. Ta' terro bulâ apèsa. Dek Mas Mayang Sari. Ponapa, Kak Mas, orèng sè ghântheng? Laili. Sèngko' puas arom-rom dina-juna bâ'na neng è dhiyâ, Laili. Mayu bâ'na kalabân dina-juna, tor sèngko' sakalè. Istirahat bâdâ neng è budiyân, Laili. Iyâ, mayu, Laili. Padâ, Dek Mas. Hadirin, Bapak tor Èbhu, seppo tor anom sè samè molja tor parjhughâ. Ngèrèng ajunan pongkorraghi dhimèn sè ampon kapèyarsa, ghuna kaangghuy ngolatè tor marèksanè mongghu dâ' jhejjhârân carèta saterrossèpon. Sè bhâdhi kaolatè tor kapèyarsa, bâdâèpon Dewi Sekar Widuri sè parappa'èpon bâdâ neng è Padhisan Batu Kerikil. Kak Mas Haji Saka. Satengnga bidhâ junan dhâlem ta' apangghi ta' along-polong sareng Sekar Widuri, Kak Mas. Sanget cè' karongngaghân kaadâ' junan dhâlem, Kak Mas Haji Saka. Pabila panjhennengngan, Kak Mas, sè along-polonga sareng rajâèpon panjhennengngan Sekar Widuri, Kak Mas Haji Saka? Ngèrèngna panjhennengngan, Kak Mas, along-polonga sareng Sekar Widuri, Kak Mas. Kak Mas Haji Saka. Kak Mas. Apolongana, sayang. Monapa nèka rèng apaton Sekar Widuri apolonga, sayang. Ngèrèngna, sayang. Apolonga sareng Sekar Widuri, Kak Mas. Rèng sè ghântheng Haji Saka, rèng ghântheng. Rèng sè ghântheng kalakèya, kalakèya, sayang. Bânnè kèng sombong makè li-bâliyân nèka, tarètan. Bâdâ sè èolok Abah Holili, torè kanto, Bah. Ma' karo ghun empèyan sè sombong, nèka kan tèngghi termasuk keluargana empèyan nèka. Lanjut, Bah. Bah, cè' ju-toju' bârâ' tok. Son. Jhâ' karo lebur nèko malolo, arèya tèmbel. Dâremma na'-kana'? Ka' Mas, alakè panjhennengngan dhân ngala sayang. Mon asarong bârna sè coklat, Ka' Mas. Asongko' bârna sè celleng, Kang Mas. Non, abinèya kaulâ. Iyâ, ngala' ghân tello kalè samalem. Mon kèrongnga dhân kaulâ pon pèrak sè ghântheng. Ro-torona kalabân senneng rèng lakè. Arèya pajhân sè dhâddhi lempon bhâdhân. Dulu Ade Mustafa Abdurrahman nongko. Makro ajeling malon. Tuan rumah mara ongghâ. Tuan rumah kabbhi ongghâ. Kang Mas. Kèdhi Pakro Saputri malolo rèya. Bâh. Ngèrèngna sayangnga apolonga, Kang Mas. Semenjak dipandang mata, Kang Mas, hatiku rasa gelisah. Semenjak hati asmara. È bâkto toka samalem nèka, ta' sanèka lagghu' sobung, mongkoro ghun sataon aghi' sobungnga nèka. Kaso'on, torèpon kabbhi, ongghâ. Tapaè dompet sènmo. Tapaè. Bâta' malem. Tapaè dompet sènmo. Betul dipanggil ya, Dek Jenal dari Molonan. Torè, Bang. Dek Otang, taghi ya, setia. Torè, torè, torè. Ongghâ. Petteng ma' calemotan nyo'on tènong kaulâ, Man. Alakèya kaulâ panjhennengngan asongotan. Bilâ èsèyom ya' ghâliyâ' nyaman. Sèyom, ra. Kang Mas, bâlânjhâna ma' pèra' 2.000. Tang binè bherri' 1.000. Sè ghântheng ma' lakè kaulâ, Papa. Adhu, duwâng polè. Duwâng polè, Kang. Enjâ' rèng hormat tarètan. Soro majhâdhi' polè rè. Sapa ta' ghighir? Tang rèya towa. Bâ'na kèra soro napa? Aku soro joget, bâjâ. Soro sè acelok polè, pon. Apa oli ini, ongghâ? Ampon, ta' osa. Ya, baik. Anèko pèssèna bâdâ neng bulâ, pon, manè. Dinapa nèka? Bânnè bulâ malolo, mon bulâ sobung. Ajul apa mapan, ta? Lagghu' tadâ' la, mara. Manis. Ongghâ polè manis. Adhu. Kalupra'na ma' orèng sè patot sayang, orèng sè patot. Lo, neng dinna', kakè, neng dinna'. Adhu. Adhu, madhâng kabbhi la. Sampon, Sutan, dâteng warga famili. Sutan nèka pon. Anèka tarètan Pak Sutris sè dâtengnga dâri Moloran. Saporana Pak Sutris, malem. Ghi. Nyerra otang nèka tarètan. Ta' langkong saporana. Bu Sutar marè ngèrèm. Karè Pak Sutar sè ta' ngèrèm, Pak Sutris. Mon mangkèn bâcèn èabi'aghina, mon ghellâ' ghulâ sossa non, polana ètanya'aghi towan roma, dâ' remma engko' rè, Cong, ngoca' sanèka. Mon mangkèn tèngghâl makè lobâr sobbhu. Kasohon! Abi'aghi, abi'aghi lagu. Ongghâ polè, bâdâ usulna Tarètan Su'ib nyerra tèmbhâlân dâ' Tarètan Manis. Eh, Sutris, ongghâ. Jhâ' tapaè pèssè jârèya lagghu' aghâbây polè. Ta' todhu cèlok-cèlok sapotrè, yâ. Dek Mas Dewi Maruti. Anyapè dhika ma' laju pellowan, Dek Mas? Mèlana rajâèpon panjhennengngan, Ka' Mas. Ngantos bâdâna panjhennengngan neng è patisan, rumasana dân kaulâ ta' kellar, Ka' Mas. Sanget karangatan kaulâ, Ka' Mas. Dek Mas Dewi Maruti. Sanajjhân mola anèko abit kalowar dâri patisan, Dek Mas. Sakalangkong, Pak. Ma' ta' nugghâ, kok. Ma' ta' nugghâ, yâ. Nè, mènè kèng sombong ala' sorowan dâri tarètan Businotri. Polana bâ orèng bâdâ è neng irian. Dhâddhi ta' bisa entar dhiri. Polana tako' lagghu' dumalem bi' Sutar nè tako' ètagi. Dhâddhi mon saromasa andi' otang ka sombhângan ka tarètan Sutar, yâ torè ongghâ sadhâjâ. Dhâddhi ngarammèyaghi ajhâdhâ tarètan Manis Sutar panèka. Son. Ta' Mas Aji Saka. Dek Mas, dhika ta' osa kobâtèr, Dek Mas. Sanajjhân bulâ anèko kalowar dâri patisan. Maksod kalabân tojjhuwân bulâ anèko nyarè bâdâna kasabâ dhika otabâ bulâ alako, Dek Mas. Bulâ bân dhika anèko kan èkoca' orèng ta' andi'. Bulâ mènta ka dhika nyo'on sabbhârâ, Dek Mas. Masalah kerrong padâ bhâi, Dek Mas, rèng sè raddhin. Ka' Mas Aji Saka. Dek Mas. Lakar sabbhârâ dân kaulâ ngantos panjhennengngan, Ka' Mas. Nangèng atè dân kaulâ, Ka' Mas. Anapè? Sè kabhuru apolonga sareng Junandâ Dâlem, Ka' Mas. Mangkana bulâ anèko kan kabhuru sè terro tagemor bân dhika, Dek Mas. Cè' terrona bulâ sè aghâllu dhika. Ampon, sayang. Aghâllu dhika. Ka' Mas. Apa, Paman? Abit ta' katemmo, Paman. Mon ghi' ta' Mang Lodin, panjhennengngan Jinaju kanto kerrong, kapanjhennengngan. Paman, bânnè ghun pèra' kerrong, Paman. Kerrèng kanto Jinaju. Manja, Paman. Dâ' dâremma. Dek Emmas. Ponapa, sayang? Samora dâlem, Dek Emmas. Koro' kata. Nya' sombro. Koro' kata. Tèmbâ bhulâ ma' èrobi seratin. Sokor ghellem rè' emmas, ma' toro' oca', tekka' nyabâ' è bâgiyâ, tekka' nyabâ' è bâgiyâ seratin. Cahaya! Nyabâ' è bâgi prekorona. Dewi Maruti. Jhâu-jhâu rè' emmas. Negghu'â bulâ tanangnga. Ayu. Pasenneng bulâ, Dek Emmas. Tara mancang adu bân-abân kèng tadâ' panèna Ka' Emmas. Marèna? Panjhennengngan lancèng kaulâ paraban, Ka' Emmas. Samangkèna pon dhâddhi lakè binèna, sayang. Panjhennengngan lancèng kaulâ paraban, Mas, kaulâ paraban. Polana kala saomoran, kaulâ saomoran. Sè ghântheng lakè kaulâ Ka' Emmas. Apolonga kaulâ aterro patè, apolonga kaulâ saomoran, kaulâ saomoran, sayang. Sennengnga tadâ' padâ, Ka' Emmas. Anèka pajhât sè èambâ' bulâ rèng Sarati. Dek Emmas. Sèrèkè sareng ma'obi manis, Dek Emmas. Jhâng-lajhângan dâuna nangka kèr-pèkkèran ma' atè nangès. Marghâ paddhâng bulâ kadhika, sayang. neng è kamar pon parlo angkadhâ'. Hah?